Labdien! Strastuite, mina olen Lauri Trubins, olen Valgamaa Kutseõppekeskuse huvi- ja avalike suhete juht ning mul on suur au teid tervitada ja aidata sellel sündmusel käima minna. Eesti autoerialade kolmanda kursuse kutsevõistlus on õige pea algamas siin Valgamaa Kutseõppekeskuses ja kahe päeva jooksul on teil Eesti kutsekoolide ja ka Läti kutsekooli parimatel kolmanda kursuste esindajatel võimalik siis ennast näidata, enda teadmisi proovile panna ja ennast proovile panna. Meil on väga hea meel, et meie sündmusele on pannud tugev õla alla järgmised ettevõtted ja ametkonnad. Autokutseõppe Liit, Toyota Amsver, Hasartmaksu mängu nõukogu, Kamasa Tools, Autoexpert, Würt, Stocker, MAN, Car World ja Valvoli. Teeme neile suur aplausi. Nemad on siis aidanud panna kokku meeletult suure auhinna kotid. Need on meil antud hetkel peidus, et keegi neid ära ei saaks viia veel enne võistluste lõppu ja homme toome siis õigel ajal nad välja siia laua juurde. Kuid antud hetkel palun teid tervitama Valgamaa Kutseõppekeskuse direktori härra Laur Speegi. Tere hilis hommikust! Lugupeetud võistlejad, juhendajad, kohtunikud, sponsorid. Mul on see au avada kutsemeistrivõistlused siin meil Valgamaa Kutseõppekeskuses. Tagasihoidlikult võiks neid hakata juba nimetama ka rahvusvaheliseks, sest meil on võistlemas ka Spiltene kutsekooli võistkond, meie värsked koostööpartnerid. Korraldame neid võistlusi esimest korda ja ma loodan, et kõik te jääte selle võistluse korraldusega rahule. Omalt poolt sooviksin kõigile võistlejatele tugevat närvi, vastupidavust ja muidugi korralike tulemusi. Aitäh! Autokutseõppe Liidu poolt palun teid tervitama härra Andrus Simbergi. Tere kõik! Autokutseõppe Liidu poolt ega ma pikalt ei taha midagi rääkida, sooviks võistlejatele seda võistluskogemust, närvi, vastupidamist ja juhendajatele siis sellist kaasaelamist oma võistlejatele. Ja tänan edu teile siis ja kõik hea. Aitäh! Suur tänu, härra Simberg! Soovin teile ka omalt poolt ja kogu meie meeskonna poolt, kes on kollastes särkides, nende, kes saate kahe päeva jooksul ka nõu küsida ja abi küsida. Soovime teile edu, jõudu ja jaksu ning head võistlemist!
ja see on nüüd üks reklaamsoomuk, mis liigub tervest Lõuna-Eestis, küll Viljandis, Pärnus, Tartus ja nii edasi vahepeal, et reklaamida meie tippüritust, Valga Militaarfestivali, mis selle aastal on siis 16.–17. augustil ja seda kord siis viiendat korda. Ja juubeli ürituse käigus siis avaüritusena avame Valga Vabadussamba, on erinevad lahingud. Kogu Valgamaa kutseõppekeskuse poolt ja autokutseõppeliidu poolt sügav lugupidamine ja tunnustus teile kõigile, nii juhendajatele kui ka juhendatavatele, et te olite tublid ja need kaks päeva vastu pidasite. Enne seda, kui me hakkame selle kõige tähtsam osaga pihta, tuletame meelde, kes on aidanud panna meil siia laua peale kõik need uhked auhinnad. Autokutseõppeliit, Toyota Amserv, Hasartmängu maksu nõukogu, Kamasa Tools, Autoexpert, Vürt, Stocker, MAN, Carworld ja Valvoline. Teeme neile suure aplausi! Alustame siis meie kohtade välja selgitamisega ning alustame tunnistuste jagamisega. Ja kutsume siia järjest Rainer Jõer. Rainer õpib meil Pärnumaal. Nii. Te näidake, mis ma näitan ja ütlen. Rene. Väga hea. Rene Maas. Kuressaare ametikoolist. Karlis. Karlis Kruminč Smiltenest. Nii, järgmine on Vladimir Vassinin Narvast. Andreas Laisar. Andreas Laisar Rakverest.
Edvins Spiridonovs Smiltener. Ivar Pikkor Pärnumaa. Ivan Volkov Narva. Rain Vallimäe ja tema tuleb meil kuskohast, Vana-Vigalast. Ning nüüd me läheme edasi eriala auhindadega ning eriala võitudega rehvivahetus. Ja esimese koha saavutas Dmitri Vlerents Tallinna Lasnamäe mehaanikakoolist. Me peame teile muidugi tähelepanu juhtima, et esikoht on siis välja selgitatud aja järgi, kuna mitmed noored siin eriala testides jäid kohti jagama, aga otsustavaks sai aeg. Veermiku detaili vahetus. Teet Laanekivi, Tallinna tööstusharjutuskeskus. Järgmine võistlusala, osandamine ja tehniline mõõtmine ning siin tuli võitjaks Joosep Hütt Vana-Vigalast. Elektriskeemi koostamine ja elektrilised mõõtmised, siin tuli võitjaks Mihkel Niitla Tartu kutsehariduskeskus. Ning nüüd siis kolm auhinnalist kohta ja kolmas koht, Kuressaare ametikool Magnus Kolla. Teise koha auhinda tuleb kutsume üle andma autoeksperdi esindaja Leho Magismaa. Ja teise koha saavutas Väike-Maarja kooli esindaja Martin Reiman. Jätkame aplausiga, loomulikult. Kas mahub kätte ära? Ja esikoha auhinna Amser Pärnu poolt annab üle Andrus Simberg ja esikoha saavutas Valgamaa kutseõppekeskus esindaja Raul Puul. Aplaus palun jätkata, kuni auhinnad on kätte antud. Nii, ja kõige tähtsam auhind või siis rändkarikast. Rändkarika tuleb üle anma meie Valgamaa mesilase või kutsuõppekeskuse maskott Mesimum ja rändkarikast lähebki siis Valgamaa kutsuõppekeskusele ja Raul Puul, ole hea, tule võtta see vastu. Aastaks ajaks on siis rändkarikas meie käes. Amservi poolt on Tallinna tööstusharjutuskeskuse õpilane ja juhendaja mõlemad, palun siia. Esimese koha võitnud siis Valgamaa kutseõppekeskuse esindaja Toyota poolt välja pandud auhind. Ja palun ka teise koha võitlus. Väike-Maarja. Siis kuulutame Valgamaa kutseõppekeskuses toimuvad kutsevõistlused lõppenuks ja kohtume juba järgmine kord. Suur tänu teile!